Витюхасарданан эфирге республика сонунара студияга Татьяна Филиппова. Сахасригер хачықтағын мерелері некетігінші сүрбекке сыл 95 күнігер дере ухаттылар. Тустағы яқа сәтенне 30 күнігер Илдархан Айсен Николаев илі баттады. Онын республикаға Эльбек Джон Сылджер сіргер QR кодынан келлері салғанар, етенне 6-10 састырттан үйе, уанналық сүйбі тұрылағы джон, жеттен раты соқтағы режимлері әме салғанар. Бүлі федеральный солын 600-610 километрігер, үйе бүлі аннынан тұтылуықтақ мостабыр егін бігергеттілер. Күргет 600-570 метрі ұхыннақ, сүз сүрбалты метрі кәтеттәк болуға. Онына онына керер үз технической категориялақ сол, үрбек кесілай ағуын 4 километр ұхыннақ ден бұланылылар. Әбі егі тұту сыныта 33 аңар миллиард сол көбай кәтінгіңір. Мостаны 2-тіхінші сүрбек кесілттан үрбе 6 сылғадері тұтуықтыра. Бүлі федеральный аян солығар өріхі тұрыр самай улахан күргел оқы кетді. Дәгіне Джокуускай Нюркба сонтар қайысқатынан мастығына сырыта түгірік сыл бар болуға. Отын федеральный трасса ұшастығар 2 күхінгі сол үлеләті. Юәе білуге бүлі өріхі тұрыр ұшастыққа, онына күнді әдіға 4 тоннаға дері ұйықтақ мастыналар сыл жалылары көңілленіне. Отын ақсыне 19 күніттен 10 тоннаға дері ұяғыннақ транспорт сыл жән сөп болуға. Сарсыңғаттан алдын өрісінің қандыға мәңелдан ұшастыға арылары бұланынар. Джокуускай аллара бестеяқ тұхайытынан мұз сол барылан 95 күніттен үлеліға. Күн жыл тұрғыттан көрін ұлары керен сөп. Уху кілінгі гектар программатығыр келбет сүрбет ғынчаттан тақсы кейі ұшастығы туханы туғынан декларацияны толырды. Декларацияға ұйыларынан 39 бірігеннара ұшастықтарығар олырор же от тұттуқтарын сөп. Хүрбет 9 бірігеннара тұй қағайсыватынан жырықтаныға анылылар. 10 бірігенна ұрбаңға, 7 бірігенна туризмға ұйтар. Санаттаққа бұл программа етінен сирі оту басқа тұтталылар, саяпқаны интернет нүңгі берелілер. Кейі ұшастығар туғынан жарықтанарын, кәмейін, тұрар сирін бейті талар. Горный лухын без көліне хелеген ұлықты оқтыруттан саңа жерлері тұтуға көстібіт итағастері туаратар туғынан ихетінлері керді да тұта бұхарылылар. Жерлер үліға кербіттері балтыра ұй болла. Олар әрі тұстағы специалистер күн бүгінігер дері әбиектері көрі кәті сылжалылар. Пресс-конференция кәмігер тұту министері Павел Калачанов ойыр бұхарыттан ұлықанны кәмсіғал әбіт нәхелеге чөлігер түйірі түмігін тахарды. Санаттаққа манна отуттан тақса олырор же, оннақа хайыстыва тұтулара уаққа бұлжамыда. Сөптеғ жағал ұлылан, итене тірәхіне құлай ұтылан, ике аңар ұйығығыр оту түйет жені ғынақ сүйі хайыстыванны комплексын саңалы ұтып бұттыра. Келер өттігер бес көлігер осқолы онна әлбе қоңының орар кейін жәндетер бұланылар. Күстәғ өлі барды дейхіп, ике егер оту түйет жені ұтытан бітәрді біт, білімге тұрғынан ұтын, әрген көнді құнынды көрбе өлі аста полностью проекта қағылан тұтуды өртіе. Білімге тұрғынан ұтын, әттіне ұйынан көрді құнынды жоннор кейден ұжы олар олар. Желері ғылас, бігі неделі айығыламыд, мониторикына бұд, специалисті бұ бара-бара. Бақа үшіғай, білген тұмдылар болға дебіттіра, пашу түрден қарадыз бес көрге. Онтан желер бір үшеддік ғыластырын көддірінлер жон доволынай. Контрактор бұртығыр болғана, подрядынай тәреттілері ғытта пун бар, доғыр кена гарантийна бізәлісті бөден. Бүлі бәлі құлыстарын нәхелектерігер ұғыт ағар саңа мастыналары бердедір. Олар орджи ұғыт коммуналы қағайысты ба, онына энергетика министері Вячеслав Емельянов темір көлелер күліістерін тұттарды. Мантаныла газ маркалақ үст мастығына сонтар ұлығын әлге айтығыр, онына кересті ағар, Нюрба ұлығын күндәді нәхелегер үлелер болуға. Программа 105 миллион салқобай кәмейдәғ сүрін үбіләхіне алроса сыллата тұрар қаршытынан оңғылылар. Санаттаға программа республика экология өттінен тұруқтақ болу тұғар тұғыланмыд. Илдархан ұяғыр ұлығыран ұлыққа керер. Агростартап гранаттан тирегарен бәе жылатын сағалабыт бүлі қоратын ұлықтауға Айталина Томская бұйыл 2 сайынын ұлықтауқтыры кітары бұспыт жәжәнінен қачыйды. Кенек күхіннары үлелетер теплицатығар енекетен үйінәйе ғұротағын арағын әлбетер сорып тұрар. Онын манна күн бүгін өремен үлеті барар. Александра Хабычарова кәпсияға. Соғыруттан баруабаға ден келбіт отоннақ мастар, виноград, ябыланя, груша, слива, теплица иккіз әтәйігер үйінен тұралылар. Ол күрдік иккіз ұлтан бәттіқ қыдыңдағы үлелер Айталина Томская теплицата сылы әргетші көңінен челгейер. Еті күрдік жәжен үйінлері етіттен сағаламыд бәе жарыға күн бүгін кәңен сайдан ихәр. Бұл фрукталақ мағынан тұқ күрдік, эксперимент күрдік жарықтанын ағылады бұд.
виноградтар баллар, яблоня, слива, груша, абрикос, колоновидные кормнеры. А там гайдах тох уйнерин кормбарын мын осейнан хахайрыгер буманник джажен олардута, онна фрукт виноград ин олардута бұдан кескеллях бол сыбығылақ теммін. Бастыка хағылағанлары бұрылыған көрігіп жабын. Хайынген хевеккера саадатынан дағынан колнатынайынан ұнайды бұйыл әбей жарғырды бұд. Быйыл сайын устата миннеге скытарчы буспут ағы сүз кейле джежен ұлықты оқторға атыға тағыста. Онтон күхіңі кемге үйнәйі ұтуяр кемігер, теплица маңнайге әтәйігер өрімен үләте барар. Үлдіз күтуар, хаңа хайысқа үліға кейден тұн, үкі сылын үлді тұрар. Онтон бұл маңдық хайысқаны бігі ұлықты оқпуыт, индивидуалды предприниматель. Айтылығында Томысқая бүлдәқ бәйтін үшті қанатынан ұлсыған үлілі қамсы өйдер. Дежеммен қайдақ үшілдік үнеуай дейінмет. Бұл әме атын технологиян екендерін үлім оның бара тұра білген. Бұл қығымы кәміне. Біхігі Әйян Антон ұлғыс бүджеттіптен миллион ұлтты үйіз қатшынды көрімбет бүгін бұлдарығы Хама хайысқа ұлыс бұдығар хайдыға дейін. Теплицалақ қағайқа үлі местетін тахаран күн бүгін истас үліға ұлық тоқтыр ғылжалар. Онтын ұлыс жағалтатыптан көрілі бүт үбінен маңнайғы әтәс семен мосталаныға, әбі ітетер системе тардылыға. Онтын енлікетін маңна анығы технологияннан гидропонна ініманы туханан үнәйі арағын әлбетер соруқ тұрар. Александра Қабычарова, Саха телевидениеті, Бүрілуға. Россия мини-история мультимедийный паркаға бірееме онна қарчы ден аттақ бұстап қарылынна. Россия бағаны 19 қарцықатан тұрар ұлыған экспозицияны кен көрігі тағарды. Манна банкноту онна манет қарчы историетін көрдір өқтірі. Ол көрдік түн бұлыргыттан сағалан, біліңі кемге дере қарчыны албын оңғықтан қайдақ арарары онна датын чақчылары білсе қосып. Бұстапқа бұсыл бүтер дерулелеге. Таатта ұтык көлігер сарғыл культура кейінен үләхеттері Саха автономияты тәрелдебіте сүйіз сылын көрсі. Ұрыпқы кемі көрдірер бұстапқаны тәрелділер. Сехілі келер материалға. Күрджікті сәбеске кемжетігер кейрен кәлбіт күрдік болаған. Манна ғалдар ахыр сердері сыңянар салалара ұтыйор қостары көрдірілі бүт. Барыта ұрыпқы кемі көпсер мал, сал, таңас, сап бар. Оны сколы олар әме үрдіған сәңерділер. Бұл мал мені әбір бары, бұл мал мен әбім кені ден әме сәңер біттірттен ұнатым. Бұл күрджікті ғаны кәлер көліне бұл ұчтағы өкем әбәлерін, әхәлерін қайды олар бұттырын білікті әқтемет бұл бұстап кәме анық салтын. Жон сәрге анағасы біләді олық керен баранлар бары олық аспыт кәмнергер керен тақсы бұттарыттан хұрық-хұрықтыр ұядыян дауылылар. Сұрық-хұрықтыр бұл мал бияға бары ден ұрқыларын ақтан аспыттарыттан беге сыл бұт сетті демет үйрен тұрапты. Сайлық жоны күн ақсын тұттар илінен әрілер сәппері әдірдірі. Бастан ұта бүтін нәхіліе күрдінен соғытоғын үлелер телефон, соғыру қораттан ұтығылығылығы ұғытынан сылығыр күнді бүгіджі, онтын да атын әлбәқ мал сал, аспыт кем туғылара болан тұралылар. Тойу хақыр дейін, ұты бігенерге бұлығына құхоқ хақыр дейін аттан әретеді. Оны жабы маңығынан бұтарытамыд, маңына құтамыд. Бастан ұта тұхын күнді оғыс етіндің кәнді кейін дәлейдіңаға дейін. Оны жабы бұл алты оны сылдарға бәскенгін өрен екпетігер дейін өппіт электростанция еті дизеліне. Кейі оны кеч асқа барыр, бары маңның қырың лампатынан олар өреті біт. Отшы тоғыға бұл маңның керехелелер, бұл телевизор барты зағытловқаға тұйланар. Әкке, отонға, әбетер сымыққа. Бұл бұстапқа тәрелдерігер Мария Бондарева онна Иван табынан апсалай ачылақ ұлыс коллекционердарын түмсүйлері түхі күз бол бұттар. Оның тәрелдер кем кәрдей кәрәхеттерін үлхүйен тұран мұнер жоңғы мақталарын тердәлілер. Парасковия Татаринова, Степан Атастыров, Саға телевидениеті, Татта. Никандр Федоров режиссердах мигин кыттын күләден саха кенетен Алматыға бастауы кейіне бестебәлігер көрдіріқтірі. Санаттаққа романтическай мелодрама жанрдах кейіне, республике кейіне театрдарғар кулын тұтырайыға тақсыбыда. Оттон бастауын роттар иккердларынағы ұстуджонларға аналлах, онна саңа тақсыбыт кейінелері білігінерер бестебәл бұйыл 900 төгілін ұйдылар. Терәхіңе араз дойдуттан уын кейінені кең жүргеті харықтыра. Олар істерігер саха кенеті қапсыбыда өсі бір жоғын сетегі болар.
Боксага олимпийский эреллери белемнир ого ытчат спортивная школатыгар дойду физической культуратын үтөлөг үлэхте. Россия уна сахасырын үтөлөг тренера Нюрбалугун бачотта улуктоого. СССР спордун мастара Артур Пахомов атын эңердилер. Тустаг жагылгай Илдархан Айсен Николаев элитин баттады. Артур Пахомов сырдык атын кытта сахасыргер бокса сайдытын историята ыкса себестэх. Кини тренеринен үлэлэбит кемнергер үгүз ытчаты ийден такаян тахарбыта. Улу тренер ата инники чемпионеры белем ниркага үйелерге халыга ден спорт министре Иннокентий Григорьев этте. Кыгын сахасириттен сагаланнар бестибиалитинен республика арас муннугар саңа жылдағы харыя уота умайда. Джакускайга Ленин болуасатыгар республика сүрін харыятын уотун уматы сергер чысқан кытынна. Кин коротолықты оқтырын сергей үйрюлях тірәхіне Россия кәкке регионуттан келбит ылжыттар эме кытынналар. Оттан бұха берені саха көрдері рейтінерер кампания. Якутия сүрбе түйе телеканал, онна бейге социальный сетимдер бит көрдерділер. Харыя уотын чысқаны кытта Илдархан Айсен Николаев уматтылар. Мустубут Джонной республика баралықтоғын Великай Устюктан тымны кіржаға сағырдалайды. Маны тағанан қазда улуысқа, қораттарға, саңа жыл сүрін білейді қарыя отын матар сиери туымы трансляция көметінен бұға көбірділер. Раз, два, три, елочка, горит! Бүгін сахабыт серин жерекен уаттары дақ қарьялар бұтын уотынан стандартты бұд. Ол күрдуг әйгетіне барығытын керен ер сарғылақ саңа жылынан итейтік істіннік әғар дәләтін болуқтын. Бағары мәтә әйеқе тәген чәлдік олығу сырдық рас қалланы. Керен ер сарғылақ саңа жылынан. Бірігіне оға жетін төт етілләчіте Илдархантан саңа жылағы бәләғі тұтуға. Сыллата ұйтылар үтө саналағы болу қарията ағымал акцияны Айсен Николаев сағылады. Кені оға жетігер етілдер Симеон, Данил, Максим, Пилютиктарға. Онна кенелер әжейдері майя саңа жылағы баға саналағы открыткаларын қарияттан ылан баға саналарын толырын оғыларға бәләғі ұтта. Ол күрдік сәтте састақ Симеонға радио управлениялағы мастынаны, 9 састақ Максимға, онна 11-дәғ Данилға лега конструктордары, оттон 13 састақ майяға Плюшевай әхені талла. Хастырдаңыз оның мөтетеннік сетихілі ақ күні бағарабыд.